and sing, et lingua eius loquitur judici. Eius in coldem sius, nolit ebunare in manem iantibus, nequens en averis iniquitatum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Os justi meditabitur sapientiam, et lingua eius loquitur judici. Lex Deus in coldem sius. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Mae Gwyl Ddewi Sant yn achlysur I ni gofio am ein gwreiddiau, gofio am ein hanes, a meddwl am y canrifoedd a fi. Ac wrth wneud hynny, tro'n at y nef yng nghwmni y cwmwl tystion, gan ofyn am eu cymorth nhw I fod yn ffyddlon i'r gras a'i sancteiddiodd hwythau. Nodir, gadewch I ni gydnabod ein pechodau mwyn bod yn gymwys I wynyddu'r dirgeneddau sanctaidd. Miserere nostri Domini, quia peccavimus tibi, ostende nobis Domine misericordiam tuum, et salutare tuum da nobis. Misereatur nostri omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Arglui de trigar haurthim, arglui de trigar haurthim, arglui de trigar haurthim, arglui de trigar haurthim, Christ trigar haurthim, Christ trigar haurthim, Christ trigar haurthim, Christ trigar haurthim, arglui de trigar haurthim, arglui de trigar haurthim, arglui de trigar haurthim, arglui de trigar haurthim. Pagonian tenegoricha viviu, agardear tendeve vidanionu e washista. Molianundi, bendiciondi, atolundi, cogonerundi, tiolfonitiam devauro coniant, argue diu vrenindervol, diu dat hotlatliok, argue dies igris derinigandedingva, argue diu oindiu babetat, Tedis in dwynamaeth bechodair byd y trigar haurthim, Tedis in dwynamaeth bechodair byd y derbyn ein weddi, Tedis in eistedd ar ddehel awtor, trigar haurthim. Oblegid ti yn unig sy'n sanctaidd, a ti yn unig yw'r arglwydd, ti yn unig Iesu Grist sy'n o'r uchaf, gyda'r ysbryd lan yng ngogoniant diwdar. Amen. Gwyl. O Dduw, agorodd y Ddewi dy esgob,
yn nawdd sant i Gymru, yn llawn o ysbrydwaith unig, yn hiawd y leair, yn dair ei weddi, ac yn dyfal ei ofal dros y braidd. Dyro dwi eiriolaeth ef, idd eglwys fyny ar y ddear, ath foni ath anrhydeddu'n wastadol. Dwi'n harpwyr Iesu Grist y Fab, sydd gyda thi yn undod yr ysbryd glân, yn ddiw byw a'i frenhiniaeth yn parhau yn oes oes oedd. Amen. Darlleniad o lythyr yr apostol Pawl at y Philippiaid. Yr wyf yn dal i gyfrif pob peth yn golled, ar bwys rhagoriaeth y profiad o adnabod Crist Iesu fy arglwydd. Yr un y collais bob peth ei fwyn. Yr wyf yn cyfrif y cwbl yn ysbwriel, mwyn i mi ennill Crist am cael ynddo ef. Heb ddim cyfiawnder ymheddo fy hun yn seiliedig ar y gyfraith. Ond hwnnw sydd trwy ffydd yng Nghrist, y cyfiawnder sydd o ddiw ar sail ffydd. Fy nod i yw ei adnabod ef, grym ei atgyfodiad a chymdeithas ei ddioddefiadau, wrth gael fy nghydffurfio a'i farwolaeth ef, mwyn i mi, os yw'n bosibl, gyrraedd yr atgyfodiad oddi wrth y meirw. Nid fy mod eisoes wedi cael hyn, neu fy mod eisoes yn berffaith, ond yr wyf yn prysuro ymlaen, mwyn meddiannu'r peth hwnnw y cefais unau ei fwyn yn meddiannu gan Grist Iesu. Frodyr, nid wyf yn ystyried fy mod wedi ei fuddiannu, ond un peth, gan anghofio'r hyn sydd o'r tu cefn, ac ymestyn yn dair at yr hyn sydd o'r tu blaen. Yr wyf yn cyflymnu at y nod, i ennill y wobr y mae Duw y fy ngalw i fyny ati yng Nghrist Iesu. Gogoniant i Dduw am ei air, diolch i ti o Dduw. Ganaf ymdygariad o arglwydd y dros y cenedlaethau. Ganaf ymdygariad o arglwydd y dros y cenedlaethau. Ganaf beth ymdygariad o arglwydd ac amgenau mynegawd y ffyddlondeb dros y cenedlaethau. Oherwydd y mae dygariad wedi ei sefydlu dros beth, ath ffyddlondeb mor sicr ar y nefoedd. Ganaf ymdygariad o arglwydd dros y cenedlaethau. Gwreithyn gyfamod am hetholedig a thyngu wrth abedd byngwas. Gwnaaf dy had yn sefydlog am bydd a sicrhau dy orsedd dros y cenedlaethau. Ganaf ymdygariad o arglwydd dros y cenedlaethau. Cefais Dafydd fyngwas a'i eneinio am holew sanctaidd. Bydd fy llaw yn gadarn gydag am braich yn ei gryfhau. Ganaf ymdygariad o arglwydd dros y cenedlaethau. Bydd fy'n ffyddlondeb am cariad gydag ac yn fy enw i ydyrchefiau regorn. Bydd yn ta'n galw arnaf yn hadw i ti, fy niw a chraig fy iachawdwriaeth. Ganaf ymdygariad o arglwydd dros y cenedlaethau. Alleluia.
a chewchwybod y gwirionedd, a bydd y gwirionedd yn eich ryddhau. Alleluia. Dominus vobiscum. Lectio Sancti Evangelii secundum Matteum. Gloria tibi, Domine. Chwi yw halen y deiar, ond os cyll ar halen ei flas, a pha beth yr helltir ef. Nid yw'n dda i ddim bellach, ond i'w lichio allan, a'i sathru dan draed gan ddynion. Chwi yw goleuni'r byd. Ni ellir cuddio dinas a osodir ar fryn. Ac nid yw pobl yn cynnau canwyll ac yn ei dodi dan lester, ond yn hytrach ar ganhwyllbren. A bydd yn rhoi golau i bawb sydd yn y tŷ. Felly, bod i'ch goleuni chwythau lewyrchu ger bron dynion, nes iddynt weld eich gweithredoedd da chwi, ac ogoneddi eich tad yr hwn sydd yn y nefoedd. Verbum Domini, laus tibi Christe. Amor sanctae. Alleluia, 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 amen. Mae angen brodyr yn y pellter megis. Yr ydym heddiw yn cofio am ein gwreiddiau. Fel mae'n digwydd, y mae yn gwreiddiau yn cyffwrdd yn y fangre hon. Paham. Yr ydym yma yn sefyll ar dir cysegredig. Yr oedd Sant Cinan a sefydlodd y llecyn hwn. Enw felly yn Gymraeg tŷ llech fysefo, dwlig, tŷ gweddi o lech ond o gerig. Yr eglwys gyntaf a godwyd o gerig medden nhw yn yr Iwerddon. Yr oedd Sant Cinan felly yn ddisgybl i Sant Padrig. Ac yr ydym yma ar dir hen abati sy'n mynd nôl i'r canrifoedd cynnar. Y canrifoedd hynny lle y bu y fflam yn effro yn ôl yn y gorffennol. Dewi, Dyfrig, Illtyd, holl saint Cymru yn dwyn y ffagl hon. Y ffagl hon sydd yma eto yn fyw. Oherwydd yn y llefydd sanctaidd yma, nid yw amser yn bod. Hoffwn i chwi dod efo fi ar siwrne fach am ychydig eiliadau rwan. Cofiwch sut y bu i'r saint yma goncro y nefoedd. Yr un offerynnau oedd ganddyn nhw ac sydd gennym ni yn dwylo, yn cystiau, yn breichiau, yn gwefusau, yn calonau, ac amser. Amser a roddir heddiw i ni, ond y ddoe a roddwyd iddynt hwythau. Am ychydig serch hynny. A hoffwn
Os gai, dod â chi a siwrne fach i sefyllfa nad yw'n hawdd ei adnabod felly heddiw bellach. Dwi'n sôn am sefyllfa y saint yma yn ei hunigedd, oherwydd dyma yr offeryn a oedd yn cyfri yn y pen draw. Enaid dyn yn noeth lymyn o flaen ei ddiw, heb unrhyw esgus, unrhyw beth rhwngthyn nhw, dim ond y distawrwydd. Y distawrwydd hwnnw lle y gwelir yr oll yn eglur. Oherwydd dyma yr elfen heddiw nad ydym yn medru rhannu yn hawdd efo nhw. Pam? Edrychwn ar ein dydd. Nid ydym bellach byth o gwbl mewn unigedd a distawrwydd. Oni bai yn bod ni yn gwneud ymdrech i greu yr unigedd hwnnw. Dyma pam hoffwn ni sôn am yr elfen yma o greu y fangre lle y gallwn glywed. Edrychwch ar hyn. Dyma fwthyn fel unrhyw fwthyn arall yn yr ynys werdd, yn y pell o'r llewyn. Bwthyn lle y clywch eto y distawrwydd sydd yr un fath yn y llefydd yna ac yr oedd unwaith i ddewi ac i illtyd ac i ddyfrig ac i'r Santes Wenfrewi ac i'r Santes Dwynwen ac i Sant Cybi a Sant Serio a Sant Tysilio. Y saint yma a oedd yma o'n blaenau. Yn cyffwrdd ar nef gyda'r un offerynnau sydd gennym ni nau. Ond edrychwch, y mae i'r bwthyn hwnnw rai nodweddion. Symlrwydd. Dim cysylltiad efo dyn. Dim cysylltiad efo'r teledu. Dim cysylltiad efo trydan. Na cheir. Na sŵn a wneud gan ddyn. Dim ond sŵn natur. Ac yn y sŵn hwnnw, y posibilrwydd o glywed sain arall. A ninnau, brodyr, a oes gennym eiliad o ddistawrwydd o'r fath yn ein dydd? A oes hyd yn oed un eiliad yn ddistaw pur yn ein dyddiau ni? Mae arna'r ofn, mae na yw'r ateb. Oherwydd hyd yn oed pan fod yn ar ein pen ein hunain, y mae yn ein poced rhywbeth yn ein cynhyrfu. Y ffôn symudo. Rhyw linyn yn ein cysylltu ni a rhyw enaid arall. Na. Mwyn bod yn unig, y mae rhaid wrth unigedd llwyr. Ac mwyn creu hynny, y mae angen ymdrech. Mae'r ynys hon yn adnabyddus i ni gyd. Y penbwl bach yn y môr ger pen llun, lle y claddwyd dywedir 20,000 o sant, ynys Enlli. Yna fe glywir llais distaw maen ein diw, am nad oes unrhyw sain dynol i gymryd ei le. Fy awgrym i fy ffrindiau ydy hyn. Y mae bywyd yn mynd i fod yn bywyd bas ac arwynebol. Oni bai yn bod ni'n gwneud yr ymdrech i greu
mangre lle yn cyffyrddir ar nef. 1. Codi yn ddigon cynnar i gael yr eglwyl efo fo. Mae hynny'n golygu yn ymarferol mynd i'r gwely mewn pryd. Yn ail, torri allan yr hyn nad oes mwy angen. Sŵn artiffisial trydanol y mae angen distawrwydd corfforol ac felly yn frydydd y corff. Y mae ympryd a bod ar wahân yn golygu hynny. Oherwydd pan nad ydym yn llawn dop, pan fo'r enaid a'r corff yn wag, yr ydym yn llestri gweigion. A dim ond bryd hynny y medrwn synhwyro y bethau bychain. Gorffennaf lle cychwynnais. Dyma eglwys Sant Cynan lle yr ydym heddiw. Hen adfail lle clywyd yr un siant ac y defnyddir yma. Mae'r ffenestri yma yn pwyntio tuag at yr haul sy'n codi yn y bore. Y wawr. Oherwydd ad orientem yr oedd yr eglwys ar allor, tuag at y dwyrain, y Crist sydd yn dychwelyd. Ac at y goleuni hynny yr oedd y saint yn mynd, efo'r un offerennau yma sydd gennym ni. Heddiw, gyda Dewi, awn at y goleuni, ac a dawn ar yn holau am ychydig y sŵn nad oes rhaid bob amser ei gael. On St. David's Day, we think of where we are coming from. And we do so well in a place like this, where we are standing on holy ground. St. Cynan, who founded this monastery outside, was a disciple of St. Patrick, and therefore of these first monks. Grace was extremely generous in the first generations in Wales and Ireland. We have in our hands exactly the same instruments as they had. Time, it's now our turn. Our hands, our ears, our lips, our heart, our arms, exactly the same instruments as they had. But we have one big disadvantage. This is the Holy Island near where we live in Wales, where they say that there are 20,000 saints buried, Bardsey Island and its Enlli. If one goes there, one gets back that one element that we have a problem with. Why? We, all the time in our day, if we're not careful, have one thing that ruins all the others, which they didn't have. It's artificial noise. Look at your day. Maybe you are blessed not to have too much of it, but go out of the house, and what you get? All the time, music, so-called, people, phones, things getting inside you all the time and complicating your interior world. That is a big disadvantage. Why? Because to have that same intimacy which these saints had, we need to have also that bit. The possibility of hearing nothing but God. And we can't do it if our head is full. We can't kid ourselves. We have to have places of pure silence. And I mean pure silence, to have that extra bit which makes the equation complete. I'll finish when I started
with this, because it's something which I had already in the house when I came here, and I left it there because it had obviously spoken to the priest who was here before me, and I wanted also the same grace. It's in the west of Ireland, just a cottage like any other. But if one goes to one of these old cottages in the west of Ireland, one gets back that one thing that we haven't got. I would say, if we can get in our day one point where we can hear the sound of silence, all the rest of the day will be different. If in the course of the year we can find a place where there's no artificial communication, where silence is just that, I am convinced that the whole of the year will be much deeper and much richer. I finish. If we don't take those precautionary measures, what's going to happen? We're going to be living on the surface of our being. Shallow human beings, sharing always the thoughts of someone else. Listen, when you're alone, what do you hear? Are you still hearing echoes of other people, or problems in your mind? Or sometimes do you just feel there's somebody else here? Now, those are the moments that count. You watch. Every time you spend a good while with him alone, in true silence, is it not true that you come out of that warmed, pacified, and seeing things in a different light?
Orate fratres, ut meum ac vestum sacrificium, accepta benefiat apud Deum Patrem omnipotentem, suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nomini sui, ad utilitatem corpore nostrum, totiusque ecclesiae Iesue sancte. Derbyn arglwydd offrwng y maed y bobl yn ei gyflwyno I ti mewn ffamili, a ddywyned arnom yn ewych dywyneb, i'n cadarnhau mewn tangnefydd, drwy Grist ein harglwydd. Amen. Dominus vobiscum, summa corda, abemus Dominum, gratias agamus Domino Deo nostro, Deum et justum est. Gwir alas a chyfiawn, Ia ein dyletswydd yn hiachawdwriaeth Ie, bob amser ac ymhwllir o ddiolch I ti, arglwydd y sanctaidd dad, o'r llalliawd begwydd o Dduw. Dyfoli hefyd a thwendithio awnaw, wrth gadw gwyl anrhydedd I naw Sant Dewi. Cyseglodd ei fywyd I thinigaledig fab ac i'w deyrnas, mewn gweddi gyson ymwreiddiodd yn y ffin. Oedd hi'n ebraslon, adfywiodd o baith dyfogol, ac wrth feini ar y tlodion, rhoddodd hi'n I esiampl arhosol o gariad. Ni'n gan hynny'n dan I lawddeg, ymroddwn I ffwasanaeth, gan lawenhau gyda'r angylion a holl gwmni'r saint, a chyhoeddwn dyfogoniant gan dywedid ag un llais. Sanctaidd, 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 arglwydd yw'r llioedd, mae nefadau ar yn llawn o thogoniant, Hosanna yn y goruchaf, Hosanna yn y goruchaf, bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r arglwydd, Hosanna yn y goruchaf, Hosanna yn y goruchaf. Gan hynny, da trigaro, trwy Iesu Grist dy fab ein hadwydd, rydym yn gofyn I ti dderbyn a bendithio'r rhoddion hyn ac gyflwyno I ti dros dy eglwys glân gatholig. Dyro iddi dangnefydd ac undod, cadw hi a bugelia hi drwy'r holl fyd, ynghyd â thwas bened ein pab, a'n hesgob mehangio, a phawb sy'n gywir I cred ac yn cynnal y ffydd gatholig ac apostolig. Cofio arglwydd dy feibion a ferched. Cofio bawb sy'n bresennol yma a'i ffydd a'i cariad yn hysbys I ti. Offrymwn I ti yr aberthwn o foliad dros o'n ein hunain a thros bawb sy'n anwyl I ni. Yng ngobaith eich chodwriaeth ac iechyd I gorff ac enaid, gan diolch I ti y gwir ddiw fyw a thragwytho. Mewn cymundeb ar holl eglwys, yr ydym yn goffain anrhydeddus yn blaenaf faer forwyn mam ein diw a'n harglwydd Iesu Grist. Joseph hefyd ei ffriod, dy apostolion a thferthyron, Pedr a Phawl, Andreas a'r holl saint. Trwy hyddiant hwy a gweddiau, amddiffyn a chynorthwya ni bob amser. Am hynny arglwydd, derbyn aberth ein gwasanaeth ni a'r holl deulu. Trefnadyddiau yn dy dangnefedd,
Gwared ni rhag y farn dragwyddo a chyfrif ni ymhlith dy etholedigion. Quam oblationem tu Deus in omnibus quesumus, benedictam, ad scriptam, ratam, rationabilem, acceptabilem que facere dinieris, ut nobis corpus et sanguis fiat, delectissimi finitui, Domini nostri Iesu Christi, qui pridiequam pateretur, accepit panem in sanctas ac venerabilis manus suos, et elevatis oculis in cielo, ad te Deum Patrem suum omnipotentem, tibi gratias agens, benedixit, fregit, deditque discipulis suis dicens, accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum quod pro vobis tradetur. Simile modo postquam cenatum est, accipiens et umque clarum calicem, in sanctas ac venerabilis manus suos, item tibi gratias agens, benedixit, deditque discipulis suis dicens, accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effunditur in remissionem peccatorum, hoc facite in meam commemorationem. Dyma dirgelwch y ffydd, cyhoeddwn dy farwolaeth arglwydd, a ddefwn dy atgyfodiad nes i ti ddod. Am hynny arglwyddiwyd gofoniant, gan goffaid i o ddefaint bendigedig Iesu Grist y fabyn arglwydd, ei atgyfodiad hefyd o feddw farw, a'i ddyrchafael gofonyddus i'r nid, yr ydym ni dyweision at bobl sanctau, yn offram i ti osgogion i ni, a berth pyr a glal a difrychelyd, bara sanctau dy bywyd tragwyddo, a chwpan yr iachawdwriaeth tragwyddo. Edrych yn hawddgar ar y rhai, derbyn hwy fel y derbyniaeth offrwm dy wasgyfion Abel, ac a berth Abraham ein tad yn y ffydd, a'r hyn a offrwm o ddwar choffeiriad Melchisedec, yn offrwm glân ac a berth difrychelyd. Erfyniwn arnat ddiw holl alluodd, i berydd angel ddwyn ein hoffrwm ger dy bron i ddallor yn y neu, mwyn i ni wrth gyfranogi o'r allor hon, a derbyn corff a gwaed dy fab, gael ein diwallu a phob gras a bendith nefod. Cofiwch hefyd arglwydd dy feibion a ferched sydd wedi mynd o'n blaen ac arnynt arwydd y ffydd, ac sy'n huno yng nghwsg tangnefedd. Dyro i'r rhain arglwydd ac i bawb sy'n gorffwys yng Nghrist, le o ddiddanwch, goleuni a thangnefedd. Unino hefyd bechaduriaid sy'n gobeithio yn aml defnydd dostiolaethau. Cyniatar yw gyfran a chyfreithas gyda'r apostolon a thyrthyron sanctau, gyda Ioan Fedyddiwr, Steffan, Barnabas, Matthias a'r holl saint. Yw cymdeithas hwyd erbyn unau arglwydd
nid fel cyfrifoldyddiannau, ond fel rhoddwr maddeuant. Trwy Grist ein harglwyd yr wyd o Dduw bob amser yn creu, yn sancteiddio, yn biwhau, yn bendithio ac yn rhoddi i ni'r pethau gael onys hyn. Trwy goef a chidag ef ac yn ddwyr, y mae ti ddiw dat holl a lliwg, yn undod yr ysbryd glân, bob anrhydedd a gogoniant, yn oes oes oedd. Amen. Gan dilyn ei athrawiadau gyfarwyddyd, a mynd nhw'n hyderus yn ei weddiad gan dweud. Ein tad y si yn y nefoedd y sancteiddiau'r y dy enw, dilyn dy deyrnas bydden dy wallus, ar y ddeiar y megis yn y nef. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddio, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn innau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Fed ni adnoedd rhag o drwg, a dy ros dros diryd ang nefydd yn ein dyddiau. Y trwy gymorth y drigarydd, y byddwn bob amser yn rhydd o ddi wrth bechod, ac yn ddiogel rhag pob aflonyddwch, gan ddisgwyl am gyflawniad ein gobaith, ac ymddangosiad ein hiachawd o'r Iesu Grist. Gan eiseiddo ti yw'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant yn dragywyd. O arglwydd Iesu Grist, a ddywedod wrth apostol tangnefedd a dawaf i chwi, fy nhangnefedd ar o ddaf i chwi, nac edrych ar ein pechodau, ond ar ffydd dy eglwys, a dy ddoedd i'n rhodd y tangnefedd ar undeb a fyny di, sy'n byw ac yn teyrnasu yn oes oes oedd. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. O in Duw, sy'n dwy'n ymaith bechod ar y byd, trig ar hawl thyn. O in Duw, sy'n dwy'n ymaith bechod ar y byd, trig ar hawl thyn. O in Duw, sy'n dwy'n ymaith bechod ar y byd, dy roi ni dangneb. Ecce agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi, beati qui accena mani vocati sunt. Domine non sum dignus ut in testus tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea.
ubi adawodd o cwbl am ganini, caiff dderbyn gan waith gymaint, ac etifeddu bywyd y tragwyddol. Amen. Ubi caritas et amor, ubi caritas Deus ibi est, ubi caritas et amor, ubi caritas Deus ibi est, ubi caritas et amor, ubi caritas Deus ibi est. Gweddiw o
arglwydd, fel y bu cyfranogi o gorff a gwaed y fa, yn gynhaliaeth ein oes I Ddewi. Bydded felly yn unau yn lluniaeth ac yn llawenydd ar ein taith, gan ein cadw yn ffyddlon I ddwirionedd a ddgariad, drwy Grist ein harglwydd. Amen. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Missa est Deo gratias. Dewi pray for this honor, place on us your hand and will. Dewi pray that we may see, pray that we may be truly be. Dewi, while your arms echoes, wails this night still calls for your word, for your word, for your word, for your word. Dewi, think on this our land, think on this your home, your own home, your own home, your own home, your own home. Dewi, hear the voice of his, hear the ancient his, and